Gusii. Monchu muligiri bono na ukwani ndonsia sobereta zichinga kichiga bono chebono marogobenga kirana ndengo kwaligania semesa ya mwana Amayia nyaro kumanyigati yari toberetu go kwaligania yakonditanganike gimayigoto gosa bokwabera ana soko nyorwa ka mwana Amayia kubwatikana no kuburukana kwemetambo anase marogoba haya bono ekerebiro bigo bigendrete kumnyoko nyalitukeliga nerya Jumaine sariki 2023 mutinyo kabiro mwaka bwikiri bubere na 2023 na mange habereka kana ayo asedi bwa bono ngocheko go sansamuranira na gukumanya ase marogoba ya bono gendra go tubwati ngo terense meli mtandanse ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwense meli ya YouTube na bogotena buna Ndizi TV News na manga kolekane litanganike gima tonyara mangana yo senchera yoko ya chuta wakanipatia 192,000 votes against mwenye alikuwa ananifuata alikuwa na 59. Hiyo difference ndio imefanya hii kesi ikakufa na yezi fufuka. Chikura na nyoreti ne chinyinge mono kinanke yombwate Doris donya toto buno women rebu na kibagendi bautirie egesire. Perceived performance is Professor Kindiki Kithure, followed by Ezekiel Machogu. Obo tukibwa koruna infotrack nigo bokoro Ezekiel Machogu nero yo kabera saba waziri bakorre meremo yabo biya unebwenerete. Ega kore keligi akore kanatari kotini ntogo chikogia nchera intumu na bangina. Obwanchania saba sacha na basacha go saba kungu ya pia barandia gusiba mochireli chikelyo. Asaya muona ya ndamangu monchu muri gono isaransoke nkumanya senchere yoboye kirano uri tokubwaterana rego itarasomo no boimanyeliga koroka Joshua Auta iliterana nchinkuru Vincent Onyancha igotoko cha kemesa ya mwana Amayia kuro igase county ya Kisii yakatoko mulekera mwana lengete siasa omugwimene rebwe county ya Kisii Doris donya toto moniganya romweso maiga yekigambiro gotugutirara mwana lengeto kwamirire wekina kia ya Doris donya toto kwana maiga yekine kunyaro gotuguterware nigatebire buna niganya taka kubwa chikura ne chikura chinyinge egento kerera bonere kunyaro kubwekine kyo maiga yansemu yo kwamirire gotebuna nigabwe chikure chia senchira eta bwenre tirobotiuru asenchira yoboimera Mogoko munene nigo ene kiwaime yo mochi obosongo maega yekina kiarenge ase kigambiro singa kientambe giatuguterware korengana nobo bwibo mo women rebwe county ya Kisii Doris Aburi. Ile kupiga kura walipiga kwa wingi wakanipatia 192,000 votes against mwenye alikuwa ananifuata alikuwa na 59. Hiyo difference ndio imefanya hii kesi ikakufa na yezi fufuka. Was it not for the turnout ilikuwa kwa wingi, hata sijui tungekuwa tunasema nini. Hiyo difference peke yake ilifanya hii kesi ikuwe ni kama ni mchezo. Mimi sikuwa iona hata it's a petition before the court, ni kitu iko serious. Juu nilikuwa na support ya watu wetu wa Kisii. Hata nilikuwa nasema sasa tungerudi kura. Ile alipata 59, angepata mingi hata ni 5,000. Sasa zile nimewaambia ukweli. Juu watu wetu wanataka leaders wenye wanawapatia wana solve their issues. Sio wale watu ambao wanashughulikia mahitaji ya very few people. Ensemo ekwegerera oboene bwadonya ekora wanomo wakili Jojo Mbeta nyakere kigambiro mbiya mona soko na chokwe korwa somo na chebi na Stella Mtuku. Now the judgment that was read today by Justice Mutuku was well reasoned and with a lot of wisdom. 5 matters were for determination, and I can say that are matters of voter irregularity,
violence in voting, and all other additional votes, the judge found each and every issue raised by the petitioners to have not met the legal threshold of the standard of proof. In other words, what we can say that the determination today is to assert the will of the people of Kisii through the court that indeed the elections were credible. Donya niga gokera okona chokwe asate babeire bona omusibore nane nachigokorera abananchi emeremo. Iga abantu baminto nchengo saba Nyasaye agenda eri naba promised during campaign amache nerera so mutuone egere miaka gekoera ngira nemba tebi na kimoro chegento kelinki abete egosiaya ase kine kyarero tigambere nirimbia mono naba minto mwekirega moko genda mwende iso irabu Nyasaye tigabaseseni. Thank you very much, thank you and again. Gati y'abamenyi be county ya Kisii mbaomera nase chiabisi chomo women rep ase bagokera okona chokwe na koma okoboko ase bamuganire bono anyare kubakorera emirimo ebwenerete yokoreta amagenderera se county ya Kisii. Ekene kiora kereri kyabene una engane elimu abogetegenkyo mukaminchulirimi mukagenda mugatena se bituo mugake kura amangana alimu akorete yarorekanire nga maene chinguru chino nchichiti in vain. This is the first time muna baba county ngo address abantu ba minto mu Gusii minto oba mu bolinko na gukura kera chingaki obo mwaorokiri mwaorogetwetera somo swati mheshimiwa Donya oba mu bolito gukwana butambe korengi bono mwabarote yo mu Gusii minto mbuya muno nabaganiria maya nimbe nko mwinyoli mambi gotogwa kana rent nere na mwinyoli ngakyo mongina okuminjoli nayo chiabo korero monto alikuwa bantukora nabasabira maya. Thank you so much. Komonene nigo enekiwe kurwa se county ya Kisii maiga yobo buibo mo women rep Doris Donya toto ekina kiarenge aseke gambero gotuguterware bono niga irwe chinguru chiogo chaka egasibende na kobakorera abana inchi koripoteria Ndizi TV korwa asamagacho yomo women rep aiga Kisii county elietandipon asanya. Viamono mulikito dibo na sanya soro bochurwa senchira yobo ekrano gotigara boiga samangarengete siasa na begono kwa miriri kwa mangana renge tobocho lini gomono chinga kecho omubungo kutucha che South Nere Anthony Kibagendi leni gautiege sirema egajense moyeke gambero gote abuna bosaiti wisane mbotogete aso kwa miriri ya obu ibwaye uno mubunge webunge ya kutucha che South Kibagendi bono ni garati gara kubumurai ase bunge yo maega yekina kia yakanya gotugoterwa na gote abuna bosaiti mboyo korokia na chikure chinchikole kantia senchira yuwasiore. One was if he was Mheshimiwa was validly cleared to run the election. That was dismissed because the law does not require one to present the papers by himself. The second one was whether he was validly elected. That one was dismissed as well, despite of a few challenges that were there as relates to what appeared in the form 35A and 35B. Tokwira ni nambi ya mono sana ase court rero ya nyariko teba buna ntu abete validly elected by the people igo toko ta nambi ya mono sabantu bamintu asogo twakera chikura asobonge no goteba mbi ya mono ase court asogo make sure tuagendereire gukorera abantu baitegasi ige toko teba mbi ya mono na ende bone tutaite guchika bali batoire court bache tuchake gukora egasi amo bonsi nabarai bone tubwente kubwaterana tunyare gukorera abantu babo getutu chache South egasi elinde bogetutu yaito enyare guchabumba na ende gento kende mbatebi buna chikura tali chiro chio mweri bobogima ekere kwa buiru chikura no bwente kwarigereri gose sababu nero aroyo kogenda kotini no kobeke petition mumaite nonye konye kimbwate kina tuanyare gukora egasi engia abana baito chibazari form 1 bonse basoire chiskuru ne chipara cheito moroche buna tokorosi na ende ntogendrete gukora chigasi chinde chinyinge igokogendra bono ntubwate chinguru na ende ntumaite bono ntubwati gento gegotongusa gochimaega igama ngano nsingo chiare ko babia tunyare gukora egasi mbia mona bakichikura bakitutu chache South asengencho mwatene no mheshimiwa botambe na batogoche kotini botambe kera lituko baka lituke liarerega Nyasaye bwanchire ayakorekanire
Na gutigana yubono ni gobo chori wakolekana se chiro ya nyako gotoka se wodi ya nyako ya seri tukuri ya robo chori obwata kachinsa chamambia ni gobo era chinsa 12 chia bono maragoba nyero na sobo chori boigo ni gobo tukanu bwene kigwa ase no nchibura buru chia rokana kubwatanse magega yomwe msebwe wodi yabogeka nabwo no mwe se umwe msebwe wodi yabogeka Richmond nabwo no mwe msebwe wodi ya nyako Cosmas yo yage otwaro kungusana na ase gati ya babirabo kire omunigale kwameria bune chire nyako nigerase wodi yaye egento kerra bonabo bisakurwa sense meternity chichiro imeye county ya Kisii ikarane nseme yo nabego nabanyanyimbo kunyaro ikoro iri kunyara ko ene kibuna ngotoli bali chibura buru cyane kigwa sense me yo egento kerra bochori gotena segeka maega yechibura buru kunyara gotoli gwani go bochori wiranira nawe maega yo bochori koera se margo ya bono chinse 12 nenuso nigona na ababuyi batayi certificate chiabo kubwatika no kumusana na kwene kigwa aseri tukulia raiga aliya mangana renge Gotigana na yubono habarandi kurwa sorogongo rwa Gusii boni goba mo chirege tambokero kyogwiti wo kwelichi kona so kunyomana kwa basubati asabasubati gosa abagaka sabagaka egento batebere bunambali go chugwanchirane ngane yina koganieke gambero na bwego nensemetenete lichiko wakaisiko lichiko elyo anigago chamayeri chiko agasense ya Kenya gwancherwa senyomeyo asekonda barandi batebere buna ichine chimbo chitarengo na koganieke gambero amune chinsemo chiricho kuligeria mangana arengete lichiko konyara go gutera isiko lichike robotiru asenchera yowime Inse ya matukatano megeke gambero gya Supreme korwo na chaigore ngane rengete LGBTQ nigo mobwe kanisa ya Gusii bweso kirina kugike libokongu okona chokwo togo teba ngantubune kanisa twakanira mangana yonsi aya anachirwe ntorigwe associate naro go twarorire nga tumeingiriwa twaikereirwe twaswananirwe na mangana atabwenereti. When an abnormality becomes popular, it doesn't turn into normal. An abnormality remains abnormal no matter how popular it is. Kwa hiyo swala hili kijumla ni la kukataliwa. Ngoteba egekore kerigia kore kanatari kotini ntogo chikogia nchera intumu na abangina bako imuki abana nche muno mongina enda yana yasokiria abana abange nande igemine tinya aba mokungu aso mokungu bago chikonyomana igo mambi ntobwati bana nande ntobwati egesaku nande ntobwati kende togo chagwetogeria Ekanisa nigo atebirete gwancho koburukani wa wechimbwa imeyense ase yaboriri gati ababwatani bense ya LGBTQ kwera imeye kanisa barandeligwe na gonchorerie bikorwa na kama kanisa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tumewaokoa. Sisi tunaamini kwamba they are supposed to be saved na tuko na kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba pia wao wameokoka. Tunajua kwamba watu wa aina hiyo kwa kweli hawaende mbinguni na tunataka waende, lakini kama wako serikali pia ichukue hatua kali, kwa sababu watu kama hawa hitajika kuwa Kenya. Ni mbaya hata katika kanisa la Warumi ilisema kwamba ni uchafu, ni tamaa, ni watu ambao wamegeuza mambo ya Mungu. Na abana balia batagete kunyomana boka abanyana umusaza asomosacha go somo kungu inchu ase kanise lyogondiro lira abachenchie ligere mobe boronge monyomane muno monene Nyasago kwana elio kwamererio kona chagwa Supreme Court nige kanisa ya boriri abajumbe kobeka lichiko liratango bosibore ase LGBTQ. To us, this is a loophole created that need to be sealed. We demand that while the Constitution grants equal freedom to all Kenyans, no group should appear to enjoy freedom than others by getting a legal reproof, immunity or cover.
noko boria kwa basomorai bwense William Samoei Ruto noko tuasabire ng'a raisi oitono mumanyete Nyasaye no bwarobo gwachire na seng'encho ya Nyasaye oyo yomo naende kogotenena kogotangasa msimamo ense yeito gekobwena. Na tungeomba rais wetu asimame imara na angalie sana jambo hili liko katika mtego, na amuke mapema, aongee mapema haraka vile iwezekanavyo. Kama vile marais wengine wamekataa, na yeye pia ajitokeze akatae. Inse ya matukatano mege kigambire kene gya Supreme Court kunyara kuru kuna chakoragandire kwegerera ense meria lesbian, gay, bisexual na transgender community LGBTQ nige kanisa ya sokena kugikeri bokongo okona chokugwe kigambire kenene ase basabire serikali gwetere ensemo ya bunge kunyara kubeka lichiko benerira tuguterare okona cha wensemo ya Supreme Court. Kuripoteria Ndizi TV kurwa igase county ya Kisii erietariane Ndemo Steven. Mulikito Ndemo Steven asorobochi rwa senchira yoboyikira no gotigara na mangana rengeta yubono asanyo maine maseye muikase county ya Nyamira etokomeno mulikito job mangi bwo gotumanyibuna amenye be county ya Nyamira bwo igonigo bagikiriyo goitigwa kweli chikiriyo abuna tokomanyibwa senchira yoboyikira no egende kindoge tageti satani yeshindwa kabisa. Maiga ye koti enene kurwa okonacha gochiasa abantu balige chikonyomana omusacha asomusacha gose omukungu asomukungu gwancherwa korosia ebyombe nigo abakenya bagendrete kurwa ebirengereri byabo ekinagote Supreme Court egento buneke basirire yeko gerense yakabanga nabo yaringe kurukare angano ne population tubwate Kenya angano ni ntuntoyo ime county Nyamira nigo egacha bamenyi bagikeria okonachokwo asebate banigo kolema mincha netingi kero chomo Gusii tokori ase ruga yaito munantu mo Gusii minto mwanya getinge binte bimbi konyarekana pi umusacha gochikotwarana no musacha onde n'abasubati barororo tumekatakata kama wakisi kama mwanya getinge ense moyende mbate babono ntoliko chikotwara egesaku aseng'encho ekinyomo egatyo musacha no musacha no mukungu mongina tako nyomo mongina onde kakingonyora wachukuru nitapata wachukuru namna gani serikali kie tutapata wachukuru namna gani hatutaki kujua hatutaki asa bande batwerabuna engane yeteliko chirana no kwegena kwa bakristo yauti botana tabasaje konyoma na gitiki konyarekana ki arasa yeto gotumeko bo Kristo abo Kristo muri bwat mangana kabira yuna musaje no musaje banyoma ndiki konyarekana koti ye koligeri bwanya asangirina ne abante ko kyabe chinsijesko batikane tabiye pibanyirusi ya Kenya ase bateba abantu bare asenyomo egacho musacha no musacha no mukungu na batatware okoigwanana ina ambasi kaini baranyoma ne baratitula ne bobe igo bono mpaka neti mba konyara komende se barase kurwana bobe igo bono ichikeri ndia edete buya tatonde nona ngogo sibiri none chianga te konyarekana umusacha nago sibiri chianga etakere bono nende onyara omongina anyore nde ensemo yende bateba nige koti abwatitiri chiko noyo lige chiko lyonchora tigabwatiri chiko yabwatiti ekiera wegoteba nga freedom of assembly nero igobo nongonyi batagetenge genteki gesire naende tibachiko gianchera tigabache injiri chiko kumetera se constitution ekiagera bona bakenya bangira abakristo abaisilamu mbanjire tibinti ensemo yende mbasaba serikali nabarai kuligereria enganeye asoboime elindete chikolecha amakongu amatukabosyo gondo jenga Supreme Court ichikeri ndebati buya tigaligenda ga ali astiari woterira ne aligere buya mbuya mano na for example onde narororo morai onde ro nyomiro musacha onde atoro kinga na intutomanyere gabu kurwa se county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Nchumulikiri bono yungati ya twagochuteria semargoba ya bono ebiro byane byabutokire tokomera chinese tochia butuko mwancho muri boti chionse ya nekurwa sensemeli ya nyakoe buno gotaigwana kwa rokana ko bagati yo MC we wodi ya bogeka omanyekatina Richmond abo gono MC we wodi ya nyakoe Cosma ose ya nyakoe Cosma sio yagi kwa ne kiwanto chikoko omanya ekerochira grisa to ekero boli muri kito Frida karibo aligane roboti rwa senchira yobo minyero wano mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na umerane sekta ya matatu asegeti kirikia Gusii stadium ayo mananda mange chinza ni satochia
abo tukandira tubwate nsemu ya mtandao Facebook Ndizi TV News Digital nabo igo YouTube na watchana buna Ndizi TV News rero kubwatera nere gotera somo na kwimanyiriyo igakuruka Joshua Auta petunira mukira hone kichibi cha muniriyo gicha wiki retirana nchi mkuruko Vincent Onyancha.